Sterenn eo emaomp. Gant Mari Gwenn-ha-Du emaomp o prentiñ ar Redadeg. Gant t-shirt Redadeg 2016. Hag eo jentil pe get? Jentil eo ar sorserez. Gant tresadennoù ha war-lerc'h e oa lakaet un tamm resisoc'h ar framm-se ha pep hini 'neus choazet un tamm deus an istor. Kemper. E vihan e red Guillaume hag e vamm an aer evit mont pelloc'h. Pikoù-panez war e fri ha daoulagad c'hlas gant leun a startijenn Erwan, sot gant an dinosaored ha Gwenole, dañser klasel barrek, mar plij ganeoc'h. Sell 'ta, un tarv er Redadeg! Pegen kalonek eo Fañchig, pegen brav eo an tarv! Biskoazh kemend-all pevar lagad d'ar marc'h dall, eme an tad-kozh a blije dezhañ an troioù-lavar. Ur bugel anvet Fulup a riskl war ur plusk bananez. Kouezhañ a ra 'barzh toull ur gaoz ha kouezhañ a ra goude war e benn. C'hroz ha kemer en deus gwelet anezhañ hag bewech e klev ar Redadeg tremen bep bloaz. En doa ober ur farsadenn. A ra ar paper, hanter-debriñ a ra ar paper hag skrivañ a ra war goude n'ouzon ket. Ah, da lak. Abaoe an distro-skol n'eo nemet c'hwec'h vloaz. E pleustriñ a ra bep sizhun gant e vreur Yann ur bloaz koshoc'h egetañ. Ur blijadur eo gwelout anezho o pleustriñ Blev melen holl war straedoù kêr Vrest gant t-shirtoù Redadeg 2016, 2014, dindan an heol, dindan glav, dindan an avel foll. Ba eo ba on oa choazet dija un titl nemet ba n'en doa tudoù ne oa ket a-du. Neuze ba on eus klasket unan hag ba n'eus Marine he deus ba he deus kinniget deomp titloù hag on eus choazet bon. Ba an ton a zeu deus an aeront ha aet eo kuit eus eus e ti hag aet eo da da tufatan war tud ar Redadeg. Chiffon e oa ha tufet 'neus tan war ur punk. Doue ispisial a oa gant an aerouant. Gallout a rae cheñch ment, nijal, tufatan hag ober kalz traoù all. Ar wrac'h a oa sorserez ivez ha gouzout a ouie ur bern troioù hud. Kromm e oa e fri, daoulagad ruz ha mouk he doa.